Khuazaram kip ummi dawtmi nulepa ulenau hna nan dam cio hna maw? Len Cungtlang China lunglawm in kan i don hna. September na 14 zinglei thawngchimnak cu kan ot ṭhan cang lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Falam khua sac ralkap nih eidin an zuarmi cu a cawtu an tam. Aizawl ah Myanmar rammi sinin rithaisii hmuh ṭhan a si. AA sinah aa fonhmi sac ralkap minung panga an um cang. Russia President Putin cu a rian in dinhter dingin upadi lei Hluttaw palai minung 19 nih halnak an tuah timi le a dang ram chung i a cangmi kahdohnak kong he pehtlai in thawngthar pawl ka rak chim lai. Chin ramkulh kong ka rak chimh hmasa lai. Chin ramkulh Falam khua hall hmai ah sac kuttang um General Administration le Municipal Office zung rianṭuantu hna i fonh in September ni 12 zinglei suimilam 7 hrawng ah eidin phun 18 an zuar i rau lo te ah an zuar khawh tiah theih a si. Sa cu market ah an cawk ko nain an cawknak in man fawi deuh in a kan zuar. Thil man a kai tuk lio ah hi bantuk in thil man fawi tein an zuar hi cu mipi hna lung i lawm hna sehlaw kanmah lei ah i fonh hna seh ti an duh caah hi bantuk in man fawi tein an zuarnak hi a si tiah khuami thil a caw vemi pakhat nih cun a chim. Voksa cuaikhat ah 12,000 man kha 9,000 in a kan zuarh. Arti pumhra ah 3,000 man kha 3,500 man kha 3,000 in a kan zuarh. Khachuan rang cuaikhat ah 3,500 man kha 3,000 in a kan zuarh. Khachuan san 3,000 man kha 2,500 le kalape cuaikhat ah 5,000 man kha 4,000 ti bantuk in man fawi tein an zuarh hna tiah theih a si. Khuami pakhat nih cun an zuar lio ahcun sac nih security an lak piak hna i sac ralkap chungkhar hna zong an rak cawk ve caah cawk ding hmanh hi kan i zah tuk hna lo. Zinglei suimilam 7 in an zuar i suimilam 8 hrawng ah hin cun a dih colh. A luancia September na hra lio zongah khan sac ralkap nih Hakha khua ah eidin pawl hna cu man fawi tein an rak zuar bal cang. Aizawl ah Myanmar rammi sinin rithaisii bingrang hna cu tlaih ṭhan a si. Mizoram ramkulh Aizawl Zungtui sang ah September na 12 ni ah Myanmar rammi sinin bingrang an tlaih tiah Mizoram palik hna sinin cun theih a si. YMA nih rithaisii dohnak caah tiin an dirhmi phu Central Anti-Drug Squad CADC hna nih an thanh ahcun Bungkawn palik hna cu September na 12 zanṭim ah zungtuai ah an ra i chekhlainak an tuah tikah Kalaymyo peng Eihsuat khuami Mizoram Zokathar khua ah khua a sami pakhat sinin bingrang 205 gram tluk cu an tlaih tiah an chim. Bingrang an tlaihmi man hi atu lio man in cun Ruby sing 100 mei a si i an tlaihmi pa tu cu Bungkawn palik sakhan ah an hreh a herh ningin dantatnak pek dingin an kalpi tiah theih a si. AA sinah aa fonhmi sac ralkap minung panga an um cang. Rakhine ram ah rikhiahmi sac kuttang BGF le sac ralkap hna cu AA sinah aa dormi hna hi September ni 12 ni tiangah hin minung panga an phan cang tiah kahdohnak lei ah hlathlaitu phu pawl sin in cun theih a si. Kahdohnak a hlathlaitu pakhat nih a chim ning ahcun a si ko sac ralkap pawl AA sinah a rak i dormi hna hi September ni 12 ni tiangah hin minung panga an si cang. Yate ṭawng in minung pathum, Chohdaw in minung pahnih tiah minung panga an si cang. Hmailei caan zong ah hin hi nakin a tam khomi an si tiah DVB ahcun a chim. Chohdawng khua in meng riat tluk aa hlatnak Maha Modi-pura cungah hmunhma a khuarmi sac ralkap minung pahnih hna cu September na hra zanlei suimilam 3 le a cheu hrawngah khan hriamnam tel loin an zam i AA sinah an i dor. Yate Tawng peng Sattipin khua luhnak Pura tlang ah hmunhma a khuarmi BGF ralbawi pakhat le ralkap minung pahnih hna zong September 6 ni ah khan AA sinah an hriamnam tel loin an zaam tiah theih a si. Yakhan ram ah rikhiahmi sac kuttang battalion i ralbawi he aa naihniammi pawl cu tangka luhnak a fawinak kaih pawl ah rian an ṭuan i ralkap sawhsawh pawl hna cu umkalnak a har ruangah ralram ah ke in kahdohnak an tuahter hna tiah theih a si. A luancia May ni 22 ni zongah khan Codawng khua ralkap pakhat cu hriamnam tel loin a zaam tiah ngiathlaitu phu cazin hna in cun hmuh khawh a si. Hramhram in uknak lak chung kum khat tluk ah hin tualchungmi minung thongthum renglo an thi cang tiah NUG nih cun cathanh a chuah. Sac ralhrang pawl nih hramhram in uknak an lak. Kum 2021 September thla in tukum 2022 August thla tiang kum khat chungah hin tualchungmi minung thongthum renglo hna cu an nunnak a liam cang tiah Amyota Ngingoi hi a suya NUG i Kakoyi Wanci ṭhana nih cun September na 12 ni ah cathanh a chuah. Sac ralhrang pawl nih hramhram in uknak lak i thah ruangah tualchungmi minung 3010 hna cu an thi cang i cu bantuk ṭhiamṭhiam in minung 1933 hna cu hliamhma an tuar tiah a langhter chih. Hi hna chungin hin Sagaing ramṭhen chung hi a tam bik an si ti zong a langhter chih. Mipi pawl hna sining in kahdohnak chungah hin mah i humhimnak ding caah kahdohnak pawngkam hna ah um loin kahdohnak in a himnak hmunhma hna ah zaam ding in le hi bantuk in nan zaam a si ahcun mipi vengtu ralkap pawl hna nih hin nanmah nunnak himnak ding caah kan i zuam lai tiah Yinmapin peng i Hmyohmei ah mipi vengtu ralkap i chimphuannak nawl a ngeitu Ku Khat nih cun RFA ah a chim. Mungyaw ah palik pakhat cu a meithal he a zaam a meithal he an tlaih i mah an tlaihmi pa cu zaam aa timh ruangah an kah thah beh. Sagaing ramṭhen Mungyaw peng ah September ni 12 ni ah palik minung pakhat cu an tlaih i mah kan tlaihmi pa cu zaam aa timh ruangah kan dawinak ah meithal in kan kah i a thi beh tiah tualchung hriamtlai phu hna nih cun an chim. September ni 12 chun suimilam 11 le minute 45 hrawngah Mungyua peng Hniangche Thau khua i ummi sac kuttang rianṭuantu palik minung pakhat cu Mungyua Myuhpiah Pyochia phun ah nih hin kan tlaih hi a si. Mah palik pakhat sinah hin BA 63 meithal pakhat le meithal bawm bawm thum kuan kuanza le kuan hleikua hna zong hi kan tlaih chih tiah an langhter. Mah kan tlaihmi pa cu zaam ding in aa timh ruangah kan dawinak ah meithal in kan kah i a thi tiah an langhter chih. Buṭalin peng ah mipi vengtu ralkap minung panga an nunnak a liam i tualchungmi minung 20 renglo hna zong tlaih an tong. Sagaing ramṭhen Buṭalin peng Pehpinṭaw khua hmai ah September ni 13 ni ah tualchung mipi vengtu ralkap hna le sac ralhrang karlak ah kahdohnak a chuak i cu kahdohnak ruangah cun mipi vengtu ralkap lei in minung panga an nunnak a liam tiah tualchung mipi vengtu ralkap hna nih cun an chim. Ralkap thazaang minung 80 hrawng he a rami Ṭamah Tungsetung i sac ralkap pawl hna cu Pepintaw khua ah hin an rak lut i tualchungmi minung 20 hna hi an tlaih hna. Hi an tlaihmi hna chung hin nu hi a tam cem an si i tualchungmi mipi in inn nga hna zong hi an khangh beh tiah an langhter chih. Sac ralhrang pawl hna cu hi bantukin ruah lo piin ruah phak in an rak luh caah hin hi bantukin kahdohnak a chuah hi a si i kanmah lei ralkap a thimi hna chungin hin a tam cem hi kum 20 hrawnghrang minung te lawng an si tiah mipi vengtu ralkap i chungtel minung pakhat nih cun a chim. Sac ralhrang pawl hna cu an ra tiah thawng kan theih in kanmah lei hna nih cun Tlanglei in hin timhcia tein kan bawh hna. Kan bawhnak hna si loin nichuah lei in hin kulh in an rak kan kulh i ruahlopi in an rak rat caah hin kanmah lei in kan i veng manh lo. Kahdohnak caan zong hi a sau lo. Minute 10 chung lawng minute 10 chung lawng a rau. Kahdohnak chungah hin kum 30 a si cangmi Ku Ṭhun le kum 20 a si cangmi Ku Phat Ṭin hna an nunnak a liam ti hi cu fiang in kan theih hna i a dang a thimi hna i an min beltu cu fiang in kan thei rih hna lo tiah a langhter chih. Atu hrawnghrang cu sac ralhrang pawl nih hin Yikhan ramkulh chung hrawnghrang ah hin kahdohnak pehtlai in an tuah tiah theih a si. Maka kahdohnak a tuahmi sac ralhrang pawl hna zong hi Chongmi khua lei ah an kal tiah tualchung mi hna nih cun an chim. Muse khua Kacingwan hma i ummi KBZ bank pawngah kahdohnak a chuak i sac kuttang i rianṭuantu a simi Pitu Sit minung pahnih an thi i tualchungmi minung pakhat zong a thi ve. Shan ramkulh Muse khua i ummi Tantin Ching Kaciwan hmai i ummi KBZ bank hmai ah sac ralhrang pawl kuttang i rianṭuantu a simi Pitu Sit hna cu mipi vengtu ralkap hna nih an kah hna caah Pitu Sit lei in minung pahnih an thi i tualchungmi sawsawh minung pakhat zong a thi ve tiah tualchungmi hna sin cun theih a si. September na 13 Zanlei suimilam pakhat le minute 33 hrawng ah hin kahdohnak a chuah hi a si. Min theih lomi hriamtlai phu minung pali hna nih hi bantuk in rak rat in kahdohnak an tuah hi a si. A rak ratu hriamtlai minung pali hna hi ban ṭaih ding in le thil fial ding in a rami an si lo. Kahdohnak tuah ding hrimhrim ah a rami an si. Hi bantuk in kahdohnak an tuah ahhin sac kuttang rianṭuantu Pitu Sit minung pahnih an thi i Civil mi mipi sawsawh minung pakhat zong a thi ve. Ban i rianṭuantu minung pakhat zong hliamhma a pu tiah tualchungmi hna nih cun an chim. Hi bantuk in kahdohnak a um ruangah hin Kaciwan pawng hrawnghrang hna cu sac ralkap pawl le sac kuttang rianṭuantu Pitu Sit hna nih chekhlainak an rengh i security hna zong an rengh tiah theih a si. Russia President Putin cu a rian in dinhpiak dingin upadi lei hluttaw palai minung 19 hna nih halnak an tuah. Russia President Putin cu Moscow le St. Petersburg lei i upadi lei palai minung 19 hna nih September ni 12 ni ah hi bantukin a rian in dinhter dingin halnak an tuah hi a si tiah Moscow Times thawngzamh pakhat nih cun September ni 12 ni ah a langhter hi a si. Hitin halnak an tuahnak a ruang hi President Putin le a phu hna nih election lioah phungning loin me an tuah ruangah a si tiah theih a si. Mah ruang lawng zong in si loin hi bantukin a rian in dinhter dingin halnak an tuahnak a ruang hi Ukraine a tei ral a tei lo ruang zongah a si. Ukraine ral dohnak ah a lung a tling lomi hna cu dantatnak pek khawh a si lioah hi bantukin Putin cu a rian in dinhter dingin halnak a tuahtu palai hna caah hin harnak le dantatnak zong um khomi a si. Russia President Putin hi thil tuahnak cu Russia mipi hna i kam hmailei nunlam ah hin a hrawk khotu thil a si tiah hluttaw palai Senior Trim nih cun amah i a Twitter cahmai ah a langhter. Hluttaw palai minung 19 hna i minthut he a rian hin dinhpiak dingin kan hal hi a si i atu zongah hin minung 84 hna i minthut cu ka sinah a phan cang i cakhlainak ka tuah cuahmah lio a si tiah a langhter chih. A zalengmi Russia thimnak i ngiathlaitu phu a simi Close phu hna zong nih cun Russia rampi thimnak ah Putin nih a duhmi hluttaw palai hna nih mee firnak cu dazin tampi in ka hmuh tiah a langhter ve. A luancia caan zongah khan St. Peter i i hluttaw palai a simi Military Paul Yuga zong nih Putin cu a rian in phuah dingin halnak a tuah i rampi zeirel lonak timi case in palik sakhan ah a kalpi natein an thlah ṭhan cang tiah theih a si. Atu lio hi Russia nih a lak cangmi Ukraine ram cheukhat hna cu Ukraine lei nih an lak ṭhan cuahmah lio a si ti zong theih a si. Kan thawng chimnak cu mah vial ka ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Len Cungtlang channel hi Facebook page lawng si loin YouTube zong kan neih caah kan YouTube te zong ah rak kan leng ve dingin kan i sawm. Len Cungtlang channel dirkamh i tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak bia chim cawk lo kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run in chum tuah lai. Cungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan law. Leng khat ṭhu vanva bang khin, nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai. Kan tum a. fatin.